Ног цардмӕ фӕндарасты ныхӕстӕ ӕмӕ фӕстаг дзӕнгӕрӕг азӕлдысты нӕ республикӕйы дӕрддзӕф хъӕуты дӕр. Сӕ рагондӕртӕй иу Махческы скъола. Абон ам фарӕстӕм къласы ахуырдзау Муриты Виктория уыд иунӕг рауагъдон. Куыд ӕй сбуц кодтой, уый тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Ай у, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕтӕн ахуыр фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Скъоладзаутӕ вальс нӕ кафынц, кӕрӕдзийӕн лентӕтыл арфӕтӕ нӕ фыссынц. Уый та уымӕн, ӕмӕ ӕгас скъолайы ис ӕрмӕст иу рауагъдон. Муриты Виктория партӕйы уӕлхъус фараст азы фӕбадт иунӕгӕй. Нӕ уын зонгӕ ахуыргӕнӕг дзӕгъӕлдзырды тыххӕй скъоладзаутӕн уайдзӕф куы бакӕны, кӕнӕ фӕйнӕгмӕ уымӕй уӕлдай ӕндӕр кӕйдӕр куы рахонынц. Это класс биологии. У меня все уроки проходили здесь. А сидела где ты? Я вот сидела здесь, все уроки проходились тут. То есть на первой парте ты сидишь? Да. А вот расскажи, каково это, когда ты на первой парте единственный ученик, можешь ли каким-нибудь образом списать? Нет, к сожалению, нет. Одной плохо. Все сама учила, все? Да, все. Ахуыргӕнӕг никӕмӕн бары. Уроктӕ чызгӕн уыдысты бӕлвырд фӕткмӕ гӕсгӕ, хӕдзармӕ хӕслӕвӕрдтӕй дӕр цух нӕ уыд. Викторияйы ныхӕстӕм гӕсгӕ алы педагогмӕ дӕр дары хорз ахастдзинад, зӕгъы бузныг се ппӕтӕн дӕр. Они все самые любимые, они не строгие. Я их всех люблю одинаково. Они очень хорошо относились ко мне эти все 9 лет. Я им очень благодарна. Ахуыргӕнджытӕ сӕхи номӕй чызгӕн арфӕ кӕнынц ӕмӕ йын фӕдзӕхсынц, цӕмӕй фидӕны ӕнтыстджын уа. Смелей, поднимайся по ступенькам жизни, перенимай чужой опыт, делись своим. Мы на протяжении этих долгих лет старались вложить в твое сердце самое лучшее, весь наш педагогический коллектив. Махческы скъолайы ӕдӕппӕтӕй ис 14 ахуырдзауы. Сты алы хъӕутӕй, ахуыргӕнджытӕ та сты сыхаг хъӕутӕй. Ӕдӕппӕтӕй 13 педагогы. Скъолайы бӕстыхайӕн ис историон нысаниуӕг. Иннӕ аз ӕй фӕнд кӕнынц бындуронӕй рацаразын. В прошлом году школе исполнилось 125 лет. Это вообще была церковно-приходская школа, которую возглавил священник Лаврентий Церетели. Появилась начальная школа, и впоследствии построили вот это здание школы. Скъола цалдӕр фӕлтӕрӕн сси хи хӕдзары хуызӕн. Абон ын фӕстаг хӕрзбон зӕгъы Виктория. Фидӕнмӕ райдзаст цӕстӕй кӕсгӕйӕ, зӕрдыл ауайынц скъолаимӕ баст мысинӕгтӕ. Уый фӕдыл у чысыл ӕнкъардхуыз. Викторияйы фӕнды медицинон колледжмӕ ахуыр кӕнынмӕ бацӕуын, адӕмӕн ӕххуыс кӕнын. Уыцы хъуыдытӕ ӕмӕ тырнындзинад йӕ зӕрдӕйы сӕвзӕрдысты ацы скъолайы. Калоты Дзерассӕ, Брытъиаты Феликс, Томайты Алана, Ирыстоны хабӕрттӕ.